Azul, azul akk fell-awen, azul, azul akk fell-akent. Ssarameɣ aql-aken-id akk bxir u ɛla xir, ur ken-yuɣ wara. Bon, ad twalim akkagina udem-iw, helkeɣ ciṭuḥ. Donc, allen-iw ad buzgent, nniɣ-as, bon, ad xedmeɣ la vidéo akkagina, maɛlic. Ẓriɣ belli la plupart tidak ay d-ttwalin deg uxxam-nsent, ad ilint toutes naturelles, sans maquillage. Donc, voilà, kif kif akk iqadumen, nesɛa akk leḥwayeǧ, ça va pas, voilà, tiɛeqqayin, les taches, kul yiwet d acu i tesɛa. Donc, ssarameɣ akkit, akk, akk, akk tgerrzem. Ass-agi-nni bɣiɣ ad hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Ad xedmeɣ la vidéo-agi d tamecṭuḥt kan akkagina. Ad fkeɣ kan ṛṛay-iw d acu i ttxemmimeɣ ɣef tmeṭṭut, tameṭṭut ara yilin deg uxxam, ama deg uxxam kan, ama txeddem, alama, donc, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, aṭas, aṭas, aṭas i yetteḥqaren, neɣ am akken i d-iniɣ, yettiniglijin. I d-iniɣ akka s teqbaylit. Alors, ur ttwalin ara belli d tameṭṭut, aṭas, aṭas deg leḥwayeǧ i txeddem. Yiwen ad iseqsi, l'exemple, ad s-yini, tameṭṭut-ik d taxeddamt, ad s-yini non, ur txeddem ara. Bon, or que tameṭṭut-is txeddem, mačči txeddem deg uxxam. D ṣṣeḥ, ur tesɛi wara la paie, akka, akka, mi d taxeddamt deg uxxam. Ad tafeḍ, dima d-tekker nettat ṣṣbeḥ, ad texdem lminaj, ad tesseww imekli, ad tesseww aɣrum, ma tesɛa dderya, ad tendhu d dderya-ines, ad tessired lqecc, ad tessired akk leḥwal, atan texdem akka, atan texdem akka, atan texdem akka. Donc, annect-agi daɣen d axeddim. Donc, ilaq ara tḥeqrem lḥaǧa kan akka, s-tinim non, ur txeddem ara, tameṭṭut ur txeddem ara. Après, bon, kečč a monsieur, ma d-tkecmeḍ s axxam, ad tafeḍ axxam-ik d azedgan, lqecc-ik iraden, ttlen, ṭebbqen, uɣalen s imukan-nsen, ad tafeḍ lmakla teḥma, ad tafeḍ aɣrum yeḥma, ad tafeḍ aṭas, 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 aṭas leḥwayeǧ. Ma tesɛiḍ dderya-inek, ad ten-id-tafeḍ kecmen-d s axxam, cucfen, lsan, ččan, swan, ur ten-yuɣ wara, deg yiḍ arraw-ik ma helken, mačči d irgazen, la plupart du temps i d-ttenkaren, d tilawin, d tiyemmatin ara isehren, ara iɛeẓren fell-asen. Tout ça ad ak-d-inin tameṭṭut ur txeddem ara. Bah, ur ẓriɣ ara nekkini, tameṭṭut akkagina, surtout ma ur tesɛi ara meskint mliḥ les moyens, ur tesɛi la machine à laver, ur tesɛi ara les moyens akkit d acu i tt-id-iɛawnen akkit akkagi timacinin akkit timaynutin akkit. Annect-agi akk tameṭṭut meskint d taxeddamt, c'est juste, voilà, ur tt-déclarin ara, ur tesɛi ara lkuntra. C'est lkuntra ɣur-s kan meskint, mais bon, ilaq-as toujours s-teqqarem tameṭṭut-iw txeddem, tezmer, texdem akka axxam, texdem akka axxam, texdem akka axxam, parce que la plupart du temps axxam wi t-id-ixeddmen, d tameṭṭut, d tameṭṭut i d-isenkaren axxam, d ṣṣeḥ keččini yezmer argaz neɣ ad ibnu axxam, ad t-ibnu, mais daxel, i wakken i k-id ad yili uxxam, akken i qqaren akkenni vivant, tfehmem? D tameṭṭut, d tameṭṭut, annect-agi akk fiḥel ma nnekker-it. Lḥaǧa nniḍen daɣen i k-id tameṭṭut ara yilin d taxeddamt, ad texdem, en même temps ad texdem deg berra, en même temps ad texdem deg uxxam. Gi daɣen i k-id, ur ilaq ara, ilaq-as normalement argaz ad yettɛawan tameṭṭut-is, mačči kečč ad tkecmeḍ ar uxxam am inifif, ad tkecmeḍ kan akkagi, dayen ad tafeḍ kulci yewwa, a sidi, la poubelle, mačči kečč ad tt-iḍeggren, la vaisselle tameṭṭut-ik ad tt-ixedmen, l'aspirateur ama sɛeddi-t ad tmeṭṭen, normalement leḥwayeǧ ula leḥwayeǧ timecṭuḥin normalement ad tt-id-ɛawnem, ur sɛad d acu i yellan deg-s. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ttaḍsaɣ mi, xaṭer d ṣṣeḥ, d tidet wayen i d-nniɣ akkagina. Ayɣer toujours kan tameṭṭut, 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 tameṭṭut? Wi yufan ula d irgazen ad ttekkin ciṭuḥ deg lecɣal-agina, tzemrem, leḥwayeǧ timecṭuḥin kan ad tent-txedmem. Teččam, xedmet-d akkagina i leḥwal-nni i teččam akkenni, ad ten-tekksem, ṭebbqet lqecc-nwen, isem-is akken tura, ma twalam lḥaǧa texdem akkagi, qeɛdet-tt, ur sɛad d acu i yellan ma tɛawen-d tameṭṭut-nwen. Au contraire, d ayen yelhan. En plus de ça, ma tesɛum dderya, ma tesɛum dderya, dderya-nwen ad ken-id-afen akkenni, ad ṭṭfen les mêmes habitudes, tfehmem? Après, aqcic-nni ur yettuɣal ara d acikur ɣef tmeṭṭut-is. Ha, xdem kullec, kennu ma txeddem kullec. Non, nekk akka, nekk akka. Non, non, non. Xaṭi, ur nettemsefham ara akka. Akken i awen-d-nniɣ daɣen-ik-id, tameṭṭut ad ilin tesɛa dderya, yelha daɣen-ik-id argaz, as-ittak afus n lemɛawna, ama teẓram, ttaken-asen-d, isem-is akken, les exercices akk s axxam, les devoirs-nni s axxam, a sidi. Normalement, annect akk ad ttemɛawanen. Wa d-ixdem akka, wa d-ixdem akka, wa sen-icucef, ma ça fait plaisir, ababat ma ad iruḥ, ad as-icef i warraw-nsen, ad ten-iqɛed, ad ihḍer yid-sen, ma ilaq lawan n lmakla, ad d-iɛawen cwiṭ tameṭṭut-is akka ad sersen à table, arraw-nsen annect akk ad t-ttwalin, annect akk ad t-ttwalin, annect akk ad t-ttmimurizin deg uqerray-nsen, deg wallaɣ-nsen, kullec ad t-ṭṭfen deg wallaɣ-nsen. Après, mi ara gmen ad imɣuren, ad s-qqaren, "Ay, baba d yemma xedmen akka, baba d yemma xedmen akka." Donc, ula d nekkini, ilaq ad iliɣ akka, ad iliɣ akkagi. Soit tameṭṭut ar wergaz-is, soit argaz ar tmeṭṭut-is. Bon, après, wagi d le point de vue-inu kan i d awen-d-fkiɣ. Ur ilaq ara akkit, annect-agi akkit ad tettwalim am akken i k-id, wissen d acu-t, am akken zeɛma s-tinim, tameṭṭut txeddmeḍ kan akka, txeddmeḍ akka, tsemma ad tettwalim yiwwas tehlek neɣ teɛya, ad as-tinim, "Kemmi ma d-tekkreḍ akka, kemmi ma d-tekkreḍ akka." Oh. Tsemma tettuḍ akk ayen-nni nniḍen, tura twalaḍ ad d-as-agi helkeɣ, ɛyiɣ ad d-tiniḍ akkagi, neɣ amek? Ma ur nettili ur d-heddreɣ ara fell-i. Mais xedmeɣ-tt-id la vidéo-yagi kan, xaṭer, d asuji-agi iḥuza-yi aṭas, aṭas deg wacḥal tayagi-na, bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-as. Mais bon. Asuji-agi meqqer, d annect, annect, annect ilat, mais ad xedmeɣ kan akka cwiṭṭaḥ. D acu i d awen-d-nniɣ daɣen akid, telha lemɛawna, telha lemɛawna, telha lemɛawna. Bɣiɣ ad d-iniɣ, yiwet lḥaǧa teɛreq-iyi. Rǧu ad kupiɣ la vidéo, ad tt-id-mmektiɣ, ad d-uɣaleɣ. Dayen, dayen, mmektaɣ-tt-id. Ugadeɣ daɣen akid, ad ilin akk tameṭṭut-nsen tessewway-d, tessewway-d, tessewway-d lmakla akk telha, telha, telha. Normal, ur s-d-iqqar ar walu, ur tt-id-ittcekkir ar walu, ad yečč, ad isew, akersi-ines, neɣ tabankiṭ-nni i yeqqim akken, ur tt-ittarra wala ar unṭiq-is, ad ikker ad isfisseḥ, ad iruḥ ar tilifun-is, neɣ ad icummen, neɣ ad ikeyyef agarru, neɣ ad isew tafenǧalt n lqahwa. Tameṭṭut-nni ara ijemɛen kullec, ad tdibarasi kullec, comme d'habitude, meskint, ad tessired akka, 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 annect akk ur t-yettwali wara. Yiwwas meskint ad teɣleḍ, ad teɣleḍ, ad s-d-teffeɣ lmakla-nni terɣa-yas cwiṭṭaḥ. Neɣ izad-as lemleḥ ciṭuḥ. Ass-n ad tekker la guerre, la guerre générale. Ẓer maca wen-d-iniɣ, d abunyiw. Ad ikker wansi, na, na, leɛmer i d-tessewweḍ ayen yelhan, leɛmer akkagi, leɛmer akkagi, ur tezmireḍ ara ad tegguṭiḍ, ayɣer i yesɛa annect-agi n lemleḥ? Calmos, calmos, calme-toi, s leɛqel kan. Ayɣer ɛni? Ur ẓriɣ ur d-mmektam ara akk, lmakla-nni ma tili d tabnint, icek testeḥma, leɛtab n tmeṭṭut-nni-nwen, neɣ tayemmat-nni-nwen, axaṭer nekk-id, daɣen nekk-id, ma d-hedreɣ ɣef tmeṭṭut, c'est en général, soit d tayemmat, soit d tameṭṭut. Akkit annect-nni, txeṣreḍ lḥaǧa-nni, ass-nni ad tettum kullec. Après lmakla-nni, ad qqimen, teẓram acḥal? Aseggas. Aseggas nutni ad theddren fell-as. Ɣas azekka ad s-tesseggeḍ wissen d acu. D apoulet rôti, amek ad d-yettgani deg publicité, d-iffeɣ yelha, a sidi, xaṭi, yezmer ad d-iqqim à table. Mačči d lmakla-nni yettwali d-tettmekti kan, lmakla-nni n yiḍelli. Lmakla-nni n yiḍelli d tamerɣant, lmakla-nni akka, lmakla-nni akka. Neɣ llan kra la catégorie daɣen i d ugaden-nni, irgazen yettruẓun akken akkit dduzan, leḥwal akkit, genre, ur sen-d-ɛǧib ara lmakla, ad kkren ad rẓen kullec. Ifuḥ, ifuḥ. Tirrugza tagi. D acu-tt, d acu-tt tura tagi ɣur-wen? Ma d tirrugza, tirrugza, wellah ma la tirrugza. Ma d ayen nniḍen, ur ẓriɣ amek ad s-semmim, wellah tagi ma ẓriɣ-tt, tagi d tajdiṭ d tamaynut. Bah, normalement, tameṭṭut, normalement, tesɛa azal-is. Mačči normalement, tameṭṭut tesɛa azal-is, tesɛa lqedr-is, tesɛa kullec. A wi yufan tameṭṭut, malheureusement, nekkni nettwali kullec ilaq d tameṭṭut ay ihembren kullec. Tameṭṭut, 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 tameṭṭut. Ad txemmem lecɣal n berra, ad txemmem lecɣal deg uxxam. Ula d tiyemmatin-nneɣ, tigad meqqren, bien sûr, neɣ tijidatin-nneɣ. Nekkni qqar yaya, tiyayatin-nneɣ, neɣ settiyat-nneɣ, wid yeqqaren setti, zik-nni, atan ad ruḥent ad ksent lmal, ad ruḥent ad d-awint isɣaren, ad d-zedment akken i neqqar azdam, yettmazdam, ma ad d-awint akken isɣaren, ad d-zedment am akken teẓram zik-nni, d lkanun, sewwayent deg lkanun, sewwayent deg lɛafya, ur existi wara akk zik-nni, akkit la technologie, akkit les plaques, lgaz, lfur, aynat. Donc, ad ruḥent ad d-zedment, ad ruḥent ad d-ḥewcent, ad ruḥent ad ḥuccent, ad ruḥent ad xedment, ad leqḍent azemmur, ad d-kecment, d nutenti ay isewwen, d nutenti akka, d nutenti akka. Donc, toujours, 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 lukan ad nmuqel, la plupart n leḥwayeǧ nekkini, nekk ur wen-skiddibeɣ ara. À mon avis, ttwaliɣ tilawin i ixeddmen aṭas kter n yergazen. Voilà, wagi fkiɣ-t-id d l'avis-inu, kul yiwen d acu, amek yettxemmim, kul yiwen amek yettwali lḥaǧa. Donc, bla leɛḍil, bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq, tameṭṭut ad tettuqader, tameṭṭut, ad tesɛu azal-is. A wi yufan, tameṭṭut mačči d tamacint kan, d tamacint, d tamacint, d tamacint, ad txeddem kan akka, akka, akka. Tameṭṭut ula d nettat, Axaṭer nekk ur wen-skiddibeɣ ara, ad teɛteb, ad teɛteb, ad teɛteb, ad nmuqel akk tiyemmatin-nneɣ zik-nni msakit ɛetbent, teẓram, deg minute ma d-kkrent ad ɛerkent, ad ɛerkent, ad sfenǧat, atan fetlent, atan akka, atan akka, atan ruḥent ar uzemmur, lqella n llebsa lhan msakit, deg usemmiḍ, akka, akka. Donc, yewweḍ-d lmumu msakit, tazmert-nsent helkent, helkent akk ayen, les problèmes, la santé, akk acḥal leḥwayeǧ i helkent. Helkent, le rhumatisme, helkent rhumatisme, ad t-id-iniɣ s teqbaylit, helkent rhumatisme, helkent, la sciatique, helken akk toutes sortes, n lehlak, akk ayen yeɛnan akk, iɣsan, xaṭer nekk d amek teẓram zik-nni gganen msakit ɣef lqaɛa tasemmaḍt. Donc, annect-agi, normalement, ilaq ad nmuqel kan, ar imawlan-nneɣ, wigad yesɛan imawlan-nsen d imeqqranen, neɣ ad nmuqel, s lejdud-nneɣ. Donc, ilaq-as ad asen-nini, nefk annect-agi daɣen azal i wannect-agi, xaṭer nekk d tazmert n lɛebd ad d-yaweḍ yiwen n lweqt, s idrimen ur tt-id-tettaɣeḍ ara. Donc, de temps en temps, yelha usteɛfu, de temps en temps, yelha ad teṭṭseḍ ama buzgent wallen-ik, de temps en temps, steɛfut, fket i lkur-nwen ad istertiḥ, mačči hember, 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 axaṭer-nni, sya ar zdat, ur neẓri wara akk d acu i d-iteddun, d acu tafeḍ tikwal, ala tifettusin-ik, ttqejjirin-ik, d kullec akk, ur neskiddib ara, axaṭer-nni ayen ak-kksen, lkux kksen ifassen-ik, ur txeddmeḍ ara ayen tebɣiḍ. Donc, acu awen-d-iniɣ, fket lqima i tezmert-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret, akk, voilà, ma tesɛam, acu awen-d-iniɣ, asuji-agi meqqer, bon, ilaq ad t-kupiɣ dagina, ɛmuc ad xedmeɣ la vidéo yesɛan 1 heure. Bac awen-d-iniɣ, a tilawin, a tibaḥanin, ttḥadaremt iman-nkent, ad kent-id-ifk Rebbi, ncallah, tazmert yeqwan, akkagina, ur thelkemt, ur tɛeggumt, de temps en temps, testertiḥemt, testahlemt-tt, tigad yesɛan dderya daɣen, akka i d-akent-d-iniɣ, bon courage, bon courage, bon courage, mačči afud ikerzen, afud igerrzen, axaṭer nekk-id, mi ara ilin warrac d imecṭaṭaḥ, ça demande vraiment aṭas, aṭas, n uxeddim, axeddim, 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 surtout ma txeddmeḍ, ad tkecmeḍ s axxam, arraw-im, akka, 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 akka. Donc, chapeau. Ad d-iniɣ, i tlawin, testahlemt akk, akk, akk ayen yelhan, testahlemt akk, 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 akken qqaren akken lferḥ n ddunit. Ncallah, tigad ur yesɛin ara dderya, ad tent-id-irzeq Rebbi, ncallah. Ugad yesɛan dderya, ad s-ten-iḥrez Rebbi, ncallah, ad wen-ten-iḥrez akk Rebbi, ncallah. Tigad yesɛan irgazen, ad kent-id-iḥrez Rebbi, ncallah, ncallah, ad kent-tɛawen cwiṭ deg uxeddim deg uxxam. Dagi daɣen, dagi, irgazen, ttḥadaret tilawin-nwen, ur ilaq ara ad s-teqqarem kan akkagi, bof, ad twalim leḥwayeǧ kan akkagi à la légère. Non, ur ilaq ara, axaṭer-nni, tameṭṭut, ula d nettat d lɛebd, ula d nettat tɛeggu, ula d nettat, mačči d tamacint kan akkagi n lluzin, ad s-texṣer tepyast, ad truḥ ad teẓleḍ, ad s-d-taɣeḍ tapyast-nni, ad as-tesplaṣeḍ, ad tuɣal, d tajdiṭ, neɣ ad tt-tḍeggreḍ, ad tɛawdeḍ tajdiṭ, non. Aql-aɣ dagina, ad nettidir, ad nettidir, tazmert-nneɣ ad tettenqas, ad tettenqas, anda ad nettidir deg leɛmer, u skud tazmert-nneɣ ad tettenqas, ad tettenqas, ad tettenqas. Donc, ttḥadaret akk iman-nwen. Ad wen-d-iniɣ, ḥemmleɣ akk wid iḥemmlen, ma d wid ikerhen. Tessnem d acu-tt la réponse? Bye bye, bye bye. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ferruǧa attan ar ɣur-wen. Bon, uqbel ad kupiɣ, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ugad ur yabunnin ara ar la chaîne n YouTube, tzemrem ad tabunim, axaṭer, tanemmirt-nwen. Ma teɛǧeb-awen la vidéo n wass-agina, ur tettut ara s txedmem afus-nni akkagina, ma ur wen-d-tehwi wara xedmet akka, wagina d ccɣel-nwen. Ma teɛǧeb-awen, tzemrem ad truḥem ar la flèche-nni akkagina, ad tespartajim. Et n'hésitez pas d'activer la cloche akkagina, mi d-xedmeɣ akka la vidéo neɣ ad xedmeɣ live-nneɣ akkagina, ad awen-d-awḍent les notifications. Wagi neɣ xaṭer les notifications, voilà. Soit téléphone-nwen ad ixdem akka tcin, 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 tin, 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 ça dépend. Wa, puč. Bla leɛḍil, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ilit di ttiɛad i la vidéo nniḍen, xedmet-iyi-d des commentaires ma tebɣam ad nesqerdec, amek i d wen-d-qqareɣ toujours, asujet i di tebɣam. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Bye bye.